Welcome to Explore with Triple A. We're back on the road. Dwarzak Junction, wi dɔn kam. Yu fɔ sabi ya, if yu go stret na Pademba Road, na di gas steshɔn dɔŋ de na di intersection. Bɔt tide, wi want fɔ tek dis nyu il bypass rod fɔ go Sumala Tɔŋ. Yɛs, a nɔ no if yu bin lɛf nyu gas steshɔn Malador, na in de on yu rayt so na ya. Ɛn yu no se ɔl ya na pat ɔf di Hillside Bypass Road we stat frɔm New England Ville, rayt bay Kenyama Road intersection, te kam go stret na Black Hole Road. Wi bin dɔn du da vidio de na ya. Bɔt wi se lɛ wi waka smɔl. Bɔt wet o, wetin de go ɔn na ya? Dis patikyula spɔt sɔpoz fɔ bi pakin. Luk di grɔn ba. Na garaj i dɔn tɔn fɔ motobayk ɛn traysikul. Yu si di ɔyl na grɔn? Now, that was not the intention of this road. A op se di authorities concerned go ebul fɔ si dis ɛn no se i nɔ appropriate o, i nɔ kɔrɛkt. I think the entire stretch na ya na garaj. The entire stretch. Yu luk nɔmɔ naw. And all the oil residue na grɔn. Dɛn instead of tu len, i dɔn tɔn wan len rod. Anyway, ya na Explore with Triple A. Na dis wi de du. Grab wi kamɛra ɛn se, lɛ wi sho fambul dɛn dis pat ɔf Sierra Leone. Bikɔs wi na YouTube, wi dɔn nak chɛst se di ɛntaya kɔntri wi de sho yu. Yu nɔ biliv? Wɛl, chɛk wi footprint. If na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya. Yu we dɔn te na ya, a si yu de shek yu ed se yɛs, dɛn wan ya, dɛn dɔn du am. Wi nɔ dɔn yet. We are far from over, but the journey continue every other day. I don't know, this is a new road. I just don't like seeing all this garage business and everything, you know. Hi. All right. Kingdom Heritage Model School. Na in dis wi de sho yu so. Kingdom Heritage Model School. Gɛt frɔm nursery, primary, ɔl dɛn gɛt am de. Ɛn rayt afta am, yu gɛt Winners Chapel International. Winners Chapel, if savis de, ɔl ya de fulɔp. Ɔl ya. Bɔt say de na ya fɔ pak anyway. I de fɔ pak wɛn savis nɔ de. Bɔt if Winners Chapel gɛt savis, ɔl ya. That's the church, Winners Chapel International. Explore with Triple A. Yu fil to se wi dɔn dɔn wit di il dɛn? Ha! Lay lay. Wi nɔ dɔn yet. Na wi o, wi nɔ dɔn yet. Oke. Yu go sun fɛn ɔt se Explore Triple A nɔ dɔn wit dɛn il dɛn. Wi so kech dɛn so. Wi go gɛt fɔ taya, I know that, bikɔs a kam si if di il dɛn nɔ taya, wi nɔ go taya. Dis wan na di pevd wan. Sumaila Tɔŋ. Di rod we de lid to Sumaila Tɔŋ, na de wi dɔn kam so. Wan tin we a ɔbzav bɔt Sumaila Tɔŋ na dɛn gɛt bɔku skul dɛn. A lot of schools de arawnd dis eria. Bɔt wet nɔmɔ. If yu wan bigin kɔnt, wɛl, yu go tɛl wi at di ɛnd ɔf dis patikyula vidio. Bikɔs di las tɛm wi aks, wi se, da vidio we wi du, di yad rod dɛn bitwin Junction 1, George Brook, uswan bin pas? A tink na Alpha Koroma nɔmɔ na in bin ansa se Triple A. I tan lɛk se George Brook, di yad rod, na in bin pas mak o. Oke. Bɔt na ya yu kɔnt di skul dɛn nɔmɔ. Dɛn yu mek wi no. Wi de claim the hills of Sumaila Town. Bɔt ya, na di friendly hill. I jɔs lɛf to, wɛl, aw yu bɔdi kin andul am. Bɔt no se wi gɛt fɔ ɛnd ɔp na di not so friendly say, we yu nɔ want fɔ staga mek yu fɔdɔm. Explode Triple A de ya. Wi de go masta wan wan. Strol wit wi. Yu kin shia wi vidio. Yu kin jɔs rɔsh fɔ kam kɔmɛnt, yu nɔ de layk di vidio. Wi gɛt fɔ ad criteria. We yu kɔmɛnt, yu fɔ layk fɔ mek yu go gɛt a shout out. Bikɔs di las tɛm, Igbo na Belgium nɔ bin ebul bia se a lot of comments dɔn de na di vidio. Bɔt wetin i nɔ si na di likes dɛn. Wi de rɔsh fɔ kɔmɛnt, bɔt wi nɔ de layk. Naw, yu fɔ kɔmɛnt ɛn layk fɔ gɛt a shout out. Lɛ wi bigin kɔnt. Nɔ, nɔto mi una de kɔnt. Bɔt dis na Paramount International Academy. Paramount International Academy, na in dis. A kwayɛt eria, ɛn? Ɔntil we dɛn perɛnt dɛn de kam fɔ kam drɔp dɛn pikin dɛn na skul ɔ kam fɔ kam kɔlɛkt dɛn pikin dɛn. Na di tɛm yu go no se there is another side of this area. I wish we can get a good model of aw hillside kɔmyuniti dɛn fɔ de. Bikɔs to mi, wit ɔl di vidio dɛn we wi dɔn du, a tink yusɛf kin attest to dat, se di hillside kɔmyuniti dɛn we wi dɔn du, na sɛtulmɛnt dɛn. Mi, na so a tink. Bikɔs yu go adli si usay dɛn go gɛt aksɛs fɔ ivin motoka. Nɔto dɛn say a de tɔk o. Yu no usay a de tɔk. In ɔl di hillside, frɔm usay wi stat, frɔm New England Ville. Frɔm New England Ville, wi kam Dwarzark, ɛn naw wi dɔn kam Sumaila Town. Hillside, strictly. Wi de sho yu. So if yu si pipul dɛn we tap na dɛn eria ya, dɛn fit. Yu ɔlrɛdi no way. Bikɔs di working experience na ya. Yu no di working experience we a de tɔk? Sɔntɛm na da jɔb yu onli de tink ɔf. Nɔto di jɔb yon a de tɔk o, na di tu fut yon a de tɔk bɔt. Working experience. Na so wan man, dɛn aks am, i go fɔ jɔb, na in dɛn aks am se, "Yɛ, wetin na yu working experience?" Na in i se, "Dadi, mi na ɔp ɔp Leicester fɔs, na de a de." Ɛvri de a de waka kam dɔŋ ɛn waka go ɔp. Ɛn dɛn se, nɔto da waka de, sa. Providence International, the blue building in front of you. Na skul, Providence International. Dɛn se, Dadi, nɔto da waka de wi de tɔk o. Na di difrɛn jɔb dɛn we yu dɔn du, di ia dɛn we yu dɔn tek de, di ɛkspiriɛns we yu gɛt de. Na in a se, o, a fil se na di wan we na di tu fut waka o, bikɔs, yu si wetin a si? Layf na wan yagbaya. Ɛn if yu nɔ si, go riwaynd bak, lɛ yu go wach. Layf na wan yagba. Na so. Explode Triple A de ya. Tim Providence dɛn de fiks dɛn fɛns. Na dis skul yu atɛnd. Yu gɛt pikin we de kam ya. Yu gɛt nis, nɛfyu we de kam ya. Yusɛf dɔn ɛp wit skul fi. Yɛ. Dɔn lɛf Providence International. Na il o. Na di il, na kɔntinyu wi de kɔntinyu de go. Bɔt mek shɔ se yu wach dis vidio til di ɛnd. Bikɔs if yu du, yu go gɛt a shout out na ya. Yɛ, so mek shɔ se yu wach am. Di las tɛm we wi bin de na ya, wi gɛt pipul dɛn we bin wach di vidio ɛn dɛn bin fala wetin wi se fɔ du, bikɔs yu gɛt fɔ nɔ jɔs kam tɛl wi se, Triple A, a wach to di ɛnd. Usay wi ɛnd? Yu nɔ tɔk. Bɔt wi gladi we yu wach o. Di onli tin nɔmɔ, di criteria fɔ mek yu gɛt a shout out, yu gɛt fɔ tɛl wi lɛk da las tɛm, na Bel Air Park, na in na di las vidio we wi ɔplod bifo dis wan. Wi ɛnd na New Market, ɛn wi bin se, tɛl wi se wi ɛnd na New Market. Dis wan, wi go tɛl yu bak usay fɔ se wi ɛnd. Dɛn, naw wi dɔn se yu fɔ layk, nɔ jɔs go rɔn ɛn kɔmɛnt ɛn fɔgɛt di layk. Yusɛf we de wach na TV, yu no se yu ebul layk, ɛn? Yɛs, yu du. Yu ebul layk frɔm di TV we yu de wach. Kɔmɛnt, no, bɔt layk, yɛs, yu kan. Wɛl, oke, satin TV. Satin TV dɛn de, yu ebul layk. So if yu gɛt yu YouTube app na yu yon TV, if yu si se yu ebul fɔ layk, klik di layk bɔtin. Wi no se a lot of pipul na TV dɛn de wach. Bɔt nɔ fɔgɛt fɔ grab fon bak o ɛn fɛn wi ɛn jɔs layk ɛn kɔmɛnt if yu kud. Bɔt wi want fɔ se a big shout out to Leonard Macaulay na di United States ɛn Lamin Hassan fɔ dɛn super thanks we dɛn gi wi. Yɛs, Leonard Macaulay ɛn Lamin Hassan, dɛn gi super thanks. Ɛn wisɛf want fɔ gi dɛn super appreciation. Yusɛf want gi super thanks? Wach fayn ɔnda usay da description de. Jɔs luk, yu de si a heart sign with a dollar sign insay de. Klik pan am. Fala di instructions ɛn yu kin ebul gi wi a super thanks. Wɛl, if yu stil nɔ fil to se yu want fɔ put yu infɔmeshɔn lɛk dat yanda, e, wi nɔmba de na di description. Kɔntakt wi. Ɛni kayn we, wi go kam in kɔntakt ɛn watɛva yu want fɔ gi wi, wi go aksɛpt. Luk, dɛn de bɔn dɔti. I am not a fan of this. Yɛs, mi, nɔto a fan ɔf bɔn dɔti. Ha! Sansan tɛm, midul tɔŋ. De bɔn dɔti. Klin Salon fɔ de ya. Yɛs, neighborhood dɛn, di wan dɛn we de klin, na so dɛn kɔl dɛn Klin Salon. A tink se Klin Salon sɔpoz fɔ de na dis neighborhood. rather than kam gɛt di dɔti de bɔn am. Super thanks to Leonard Macaulay na di US ɛn Lamin Hassan. Mel Tifa sɛf tɛl wi se i rich na di ɛnd ɔf da Bel Air Park vidio. Ibrahim Jalloh Ibu na Belgium. Miata Massaquoi, Brahima Kamara, Abdul Rahman Bangura, Samuel Pakiwa, Kono Boy Films, the legend. Ziggy Marley wit Mama Maimunatu Darami, Mani Mock, Lewali Cole insɛf wach wit in wɛf, Auntie Daphne, Abubakar Ba, Alpha Cham na di UK, Alpha Koroma, Usman Bangura na Canada, Bintu Kale, the legend, na di comment section. Koroma Kamasel, i se wi nɔ waka fayn. Yu wach frɔm usay wi stat, New England, te wi kam George Brook, te wi kam Bel Air Park. Oke o. Kindo Kamara na Bowie, Maryland. I se i dɔn te we kɔmɔt Salon. Kindo, Salon sela tɛl yu se i mis yu. Kemo Bangura, Nagbe. Na i ebul pul out of the name. Insɛf tɛl wi se i waka te rich na di ɛnd. Bonnie Johnson ɛn in famili na Brandywine, Maryland. Victoria Lumpkin na Dundas Street. Cherno Ba, Leo Mystic na Kuwait. Kazaya na Aussieland. Di blu bildin we yu de si so na Ansarul Islamic Primary School na Sumaila Town na ya. Air and Sumana na Dundas Street, na di tela shɔp we de de. Janata Koroma wit in ɔzban Abdul Koroma na Ohio, dɛnsɛf se dɛn wach to di ɛnd. Samuel Thompson, healthy living from head to toe. Sarah, insɛf se i wach to di ɛnd. Sulaiman we bes na Sweden. Ibrahim Sila na Maryland. Gladys Mason ɛn Eddie Mason. Muhammad Ali Kanu na Portugal. David Taylor, DJ Donald. DJ Donald, are you the one from New York? Di wan we a sabi? A jɔs want fɔ kɔnfam if na yu. Comment below. Jones, are you? Okay. Ibrahim Taki Kamara, Alpha Koroma, i wach wit in daughters, Naomi ɛn Zainab, ɛn dɛn bes na New Jersey. Nene Sise, Lansana Sila, Lanzo Sila, Mr. KPC ɛn Umu KPC. Finally, Umu dɔn kam wit Mr. KPC. Yɛs, Mr. KPC sɛf nɔ lɛf biɛn o. Ɔlwez na fɔ de wach. Ɛn lɛ wi de layk. Yusɛf bring pipul dɛn kam on board. Lɛk rayt naw, wi de insay Freetown, ɔp dɛn il dɛn. Na de wi de. Na so wi tek de Sumaila Town tide. Mek shɔ yu shia, mek shɔ yu layk di vidio. Bring pipul dɛn kam. Wi want fɔ dɔn wit 40,000. Ivin do i nɔ de luk lɛk se i go apin, bɔt e, anything can happen. Na so wi tek rich las steshɔn, dis jɔnkshɔn, dis intasɛkshɔn, dis fo rod, na las steshɔn, na so dɛn kɔl am. A biliv se dis na di tɛm we dɛn bin jɔs bigin na Sumaila Tɔng, na in mek dɛn de kɔl ya Last Station. Last Station fɔ bi last steshɔn. Wi dɔn si last steshɔn dɛn na ɔda kɔmyuniti dɛn we yu nɔ de ebul kɔntinyu wit bayk. Bɔt dis Last Station, luk ba. Oke. Anyway, comment below se yu rich Last Station. Yɛs, jɔs kɔmɛnt am se yu rich Last Station wit wi. So di nɛks tɛm we wi kam na ya fɔ kam kɔntinyu dis waka, yu go gɛt a shout out. Fambul, abeg, like, share, subscribe to the channel. Sote wi go mit ya bak. Bɔt nɔ fɔgɛt o se mi na Triple A, still the man behind the mic, the former extraordinaire. Tɛnki fɔ wach.